Tripura saroni bisingtei kebuba Mahadev motai mano kebuba Tripura Sundari ma motai mano take baba goria se ha bisingni kaisa achai kha pe phlai phaika nei saiman kha koktuman bisingte saiman kha mutai mangkha nei Ganga Devi Jamatiani doglang buskango killa ardi block by khopjak pitra kamiwo Baba Goria matai mankha nei saimangkha Ganga Devi Jamatiani boni khukte khanai naidi Bureau Report Tripura News Bai nono kisa masing snai rotini phai ang sok mane ba nung matai mang khana mani bot ma matai no ma goria bopro ma mani thangnai shonibar ki imang ro apro toi bauta ke imang saphai jang mani ba to ma tong hata omoke imang saphai jamani haible ke imang saphai jawi bai ke nung oro pasanai hini de saphai jak Nge tabo chini baba goria pasamani ya gulo nung bahai bahai ke puja ro khai ma tong angge hangba ta khai din hai ro gong ke no sarai phua angke shonibar mongolbar ro angke salin wai tha ha ke khai tong ta angke oro nukha je ganda ganda wo ilena di ganda ganda wo ha pe khobi tong le peja go obo pekhok tomani inge abo tomani bangi pekhok tong obo nang kisa samane de bonole ang sigra li atmani bangi pekhok kha bonole sagbo sajaya khoba asuni siya ko angke mno nukmani je waso pa saja khede nuk na tuluk tuluk khede nuk man pa saja ya angke ro bhai ke saiman kha je nung tuluk tuluk pa mani no bhai ke nuk ru kha bode bo pawa ni pro bo saphai khata na ingke bo saphai la ha ang oro gamba ro phai la ha ingke sati satrai shawai khoi no khata ke satrai shau jati shau ya pa shau mani le je nukjak mani bo pro chimi nukjak sok mo amde tak bos kang swani ba ro ingke nukjak sok ya thangnai shonibar hongke nukjak dro na nukjak dro tabus kang shonibar hongke apro ingke nukjak sok la hata ingke tini ke tei nukjak la ha hongke amo te de pasanai kho amde pasamani te ande liya te te pasaliya te paso to thok lia hongke nung omu motai mau nung ni sak sak bahai ma tongjak ani sak sak ba kaha dro na pangjago hongke nung lukuro no tama kok kachani musu je oro nung haike baba goria motai pasoi mamani ni nogo khe nung bono puji tongani bangi nung tama kok kachar musu lukuro no 이제 가가만 있노 사실이고 angba nogro musugo mane baba goria ni nok tangi rowani nok tang ro wan 와도 이마서 애들 또 그런 거